Selamat sejahtera semua. Saya pengamal perubatan tradisional Cina, Encik Tan. Salah satu soalan yang paling kerap ditanya di klinik saya adalah mengenai tidur. Dan ada satu fenomena yang hampir menjadi masalah paling biasa bagi golongan pertengahan umur dan warga emas. Hari ini saya berbesar hati dijemput oleh saluran tenaga emas untuk membincangkan topik ini secara mendalam. Adakah jam loseng Anda ditetapkan untuk pukul 6 pagi atau bahkan 6:03 pagi? Tetapi Anda sering membuka mata dan di luar masih gelap gelita. Anda secara tidak sadar mengambil telepon atau jam di sisi katil untuk memeriksa masa, hanya untuk mendapati ia baru pukul 3:00 pagi. Badan Anda masih terasa letih, tetapi pikiran Anda luar biasa jelas. Anda pikir Anda boleh tidur lagi, tetapi akhirnya Anda berguling-guling di atas katil seperti lempeng, dan tidak kira bagaimana Anda berbaring, ia tidak terasa betul. Semakin Anda mau tidur, semakin Anda terasa. Semakin saya jengkel, semakin saya terjaga. Saya hanya menunggu langit di luar tingkap beransur-ansur cerah. Saya tahu bahwa ramai rakan-rakan di hadapan skrin sedang mengalami atau pernah mengalami masalah seperti ini. Anda mungkin mula tertanya-tanya, adakah saya sudah tua dan fungsi badan saya menurun? Adakah saya mengalami neurastenia? Atau adakah sesuatu yang tidak kena dengan organ saya yang menghantar amaran senyap kepada saya? Saya mahu Anda bertenang. Fenomena ini sangat biasa di kalangan rakan-rakan pertengahan umur dan warga emas kita. Ia tidak secara langsung bermakna Anda mempunyai penyakit yang serius dan ia pastinya bukan salah Anda. Yang lebih penting, dalam perkongsian hari ini saya mesti menunjukkan satu perkara penting yang mungkin tidak pernah disedari oleh ramai orang. Sama ada Anda boleh tidur dengan nyenyak, selalunya tidak ditentukan oleh mengapa Anda. Ia bukan tentang bangun, tetapi apa yang Anda lakukan secara separa-sedara selepas bangun. Dalam video hari ini, saya akan mengupas soalan ini secara mendalam dan mengajar Anda 3 petua kesehatan khusus yang boleh Anda capai dengan mudah di atas katil. Ketiga-tiga kaidah ini tidak memerlukan Anda mengeluarkan sesen pun dan tidak memerlukan sebarang obat. Ia akan menjadi pembantu terbaik Anda dalam mendapatkan semula tidur malam yang nyenyak. Baiklah. Mari kita selesaikan misteri pertama dahulu. Mengapa badan kita suka membangunkan kita antara pukul 3 dan 5 pagi? Dari perspektif perubatan modern, terdapat 2 perubahan fisiologi yang sangat saintifik dan semula jadi di sebalik ini. Yang pertama ialah apabila kita meningkat usia, kuota tidur lena badan kita mungkin telah habis digunakan lebih awal. Setiap daripada kita memerlukan lebih banyak tidur. Sebenarnya, kitaran tidur dari cetek ke dalam dan kembali lagi seperti ombak. Apa yang dipanggil tidur lena adalah apa yang benar-benar boleh membolehkan badan dan otak kita dibaiki dengan paling teliti, membersihkan sisa metabolik dari otak, dan mengukuhkan ingatan. Dalam perubatan tidur, kita memanggilnya peringkat ketiga tidur pergerakan mata bukan cepat. Namun, apabila kita meningkat usia, keupayaan organ kecil di dalam otak kita yang dipanggil kelenjar pineal untuk merembeskan melatonin akan secara semula jadi menurun dari tahun ke tahun. Melatonin, juga dikenali sebagai hormon kegelapan, adalah isyarat utama yang mendorong kita untuk masuk dan mengekalkan tidur lena. Anda boleh menganggapnya sebagai kesehatan bateri telepon bimbit kita. Semasa kita muda, kesehatannya 100%. Tidur lena semalaman boleh bertahan lama. Apabila kita meningkat usia, kesehatan kita mungkin secara semula jadi menurun kepada hanya 70% atau 50%. Walaupun ia masih dikas sepenuhnya, daya tahannya jauh lebih teruk daripada sebelumnya. Oleh itu, bagi ramai rakan-rakan pertengahan umur dan warga emas, menjelang pukul 3 atau 4 pagi, kuota tidur lena badan kita, yang pada asalnya tidak banyak, telah pun habis digunakan. Dalam masa berikutnya, kita kebanyakannya terapung dalam tidur cetek yang mudah terganggu. Dalam tidur cetek, otak Anda lebih sensitif terhadap dunia luar. Secara semula jadi, gangguan sekecil manapun, seperti bunyi kereta di luar tingkap, dengkuran ahli keluarga, atau bahkan hanya sedikit rasa di pundi kencing, sudah cukup untuk membangunkan Anda. Sebab saintifik kedua ialah jam biologi kita telah secara senyap-senyap dipercepatkan tanpa kita sadari. Terdapat satu jam yang sangat tepat yang dipanggil irama sirkadian dalam perubatan. Ia mengawal perubahan suhu badan kita 24 jam sehari dan rembesan hormon. Sudah tentu, termasuk keadaan terjaga dan tidur.
Secara amnya, menjelang awal pagi, suhu teras badan kita akan mula meningkat secara perlahan-lahan. Pada masa yang sama, hormon tekanan badan kita, kortisol, akan mula bersedia untuk dirembeskan, yang seperti jam loseng dalaman yang sangat lembut memberitahu otak bahwa hampir subuh dan sudah tiba masanya untuk bangun. Namun, apabila ia menua, jam loseng terbina dalam ini kadangkala menjadi semakin tidak sabar. Dalam perubatan, kita memanggilnya anjakan fasa tidur ke hadapan. Masa ia bermula akan beransur-ansur bergerak ke hadapan. Bagi ramai rakan-rakan, ia mungkin telah secara senyap-senyap maju dari pukul 6 atau 7 pagi kepada pukul 4 atau bahkan 3.30 pagi. Jadi inilah sebabnya mengapa Anda berasa luar biasa PK, karena walaupun Anda masih berasa mengantuk, badan Anda sudah secara senyap melaksanakan proses bangun. Ini adalah perubahan dalam irama badan Anda, bukan disebabkan oleh terlalu banyak berpikir. Selain daripada dua penjelasan saintifik modern ini, kebijaksanaan nenek moyang kita, yaitu teori perubatan tradisional Cina, menawarkan perspektif yang mendalam dan menarik. Perubatan tradisional Cina mempunyai teori Ziwu Liu Zu yang sangat unik. Teori ini menyatakan bahwa qi dan darah, tenaga dan nutrien, badan kita mengalir seperti pasang surut melalui 12 meridian utama dalam badan kita sepanjang 12 jam dalam sehari, membaiki dan menyah toksik organ yang berbeza. Ia seperti sistem penyelenggaraan kilang otomatik sepenuhnya yang canggih selama 24 jam. Sekarang sila dengar dengan teliti. Jika Anda sering bangun antara pukul 1 pagi dan 3 pagi, ini adalah masa apabila qi dan darah mengalir ke dalam meridian hati. Dalam perubatan tradisional Cina, hati adalah pegawai jenderal. Ia bertanggung jawab untuk saliran qi ke seluruh badan, membolehkan tenaga mengalir dengan lancar. Ia juga bertanggung jawab untuk menyimpan darah. Yang lebih penting, dalam perubatan tradisional Cina, kami percaya bahwa semangat manusia, yaitu roh kita, harus disembunyikan dengan selamat di dalam darah hati pada waktu malam. Namun, jika Anda berada di bawah tekanan kerja yang hebat pada siang hari, mempunyai banyak tekanan emosi dalam hidup Anda, atau Anda mudah merajuk dan cepat marah, ini akan membawa kepada stagnasi kue hati dan kue tersekat. Atau jika Anda suka makan snack sebelum tidur, terutamanya banyak makanan yang digoreng dan dibakar, seperti makanan berkalori tinggi seperti ayam goreng berempah dan mie goreng mamak yang disukai oleh rakyat Malaysia, atau mungkin Anda mempunyai tabiat berjaga malam, yang boleh dengan mudah membawa kepada api hati yang berlebihan. Sama ada ia stagnasi qi hati atau api hati yang berlebihan, ia akan membuat darah hati menjadi resah. Ia seperti rumah tempat roh tinggal menjadi sangat bising atau bahkan terbakar. Roh Anda secara semula jadi tidak akan dapat berdiam diri dan akan terganggu dan bangun. Jika masa Anda bangun kebetulan menjadi tumpuan perbincangan kita hari ini, antara pukul 3 pagi dan 5 pagi, maka pada masa ini qi dan darah akan mengalir ke meridian paru-paru. Dalam perubatan tradisional Cina, paru-paru bertanggung jawab untuk qi dan pernafasan. Dari segi emosi, paru-paru sepadan dengan risau, yaitu emosi kebimbangan. Jika Anda bangun secara berkala pada masa ini, di satu pihak, ia mungkin bermakna qi paru-paru Anda agak lemah, atau Anda mungkin biasanya mempunyai beberapa masalah dengan saluran pernafasan yang sensitif, mudah batuk, atau mudah selesema apabila cuaca berubah. Di satu pihak, ini selalunya peringatan bahwa Anda mungkin telah mengumpul terlalu banyak kerisauan jauh di dalam hati Anda, atau kesedihan yang tidak dapat dilepaskan. Apabila qi dan darah mengalir ke meridian paru-paru antara pukul 3 dan 5 pagi, jika emosi tertekan ini menyekat aliran qi, ia akan tersekat sama seperti pipe air yang tersumbat. Untuk membersihkan sumbatan itu, badan akan membangunkan Anda untuk menghantar isyarat kecemasan. Jadi Anda lihat betapa bijak dan jujurnya badan kita. Ia sentiasa mempunyai dialog yang mendalam dengan kita dalam pelbagai cara. Apabila Anda sampai ke dasarnya, banyak masalah tidur warga pertengahan umur dan warga emas, sama ada ia bangun awal, tidur cetek atau sukar untuk tidur, semuanya menunjuk kepada punca yang sama, yaitu apa yang disebut oleh perubatan Cina sebagai ketidakharmonian jantung dan buah pinggang. Bagaimana Anda memahami ini? Bayangkan bahwa jantung tergolong dalam api dalam 5 unsur dan terletak di bahagian atas badan.
Buah pinggang tergolong dalam unsur air dalam 5 unsur dan terletak di bahagian bawah badan. Keadaan tidur yang sihat ialah air buah pinggang dapat mengalir ke atas dengan lancar untuk menyuburkan dan menenangkan api jantung kita, manakala api jantung juga boleh mengalir ke bawah secara perlahan untuk menghangatkan air buah pinggang kita. Ini dipanggil keseimbangan air dan api dalam perubatan tradisional Cina. Namun, apabila kita meningkat usia, air buah pinggang kita mewakili tenaga cecair yin asas badan berkurangan, rizab akan beransur-ansur habis. Ini adalah proses fisiologi semula, jadi sama seperti air di dalam teko semakin berkurangan. Airnya kurang dan tidak dapat naik untuk memadamkan api yang marak di dalam hati. Api ini mewakili pikiran siang hari dan kebimbangan malam kita. Jadi api ini kuat sendirian. Kita memanggilnya kenaikan api maya. Orang mudah berasa jengkel, mulut kering, cemas dan resah. Secara semula jadi sukar untuk tidur atau bahkan tidur sekejap. Saya telah terjaga lagi oleh api kosong ini. Sekarang setelah kita mempunyai pemahaman yang mendalam tentang sebab-sebab di sebalik perubatan modern dan perubatan tradisional Cina, mari kita lihat 3 perkara yang saya sangat syorkan Anda elakkan apabila Anda tiba-tiba bangun dalam keheningan awal pagi. Ketiga-tiga perkara ini seperti menambah minyak pada api di hati Anda, dan ia akan memadamkan sepenuhnya sisa rasa mengantuk yang Anda ada. Yang pertama adalah untuk mengelakkan tabiat berulang kali memeriksa masa. Saya tahu Anda sentiasa perlu memeriksa untuk mengetahui pukul berapa Anda bangun, dan itu normal. Tetapi jika Anda menganggap memeriksa masa sebagai refleks separa sedar, memeriksa setiap beberapa menit, otak Anda akan segera mengaktifkan mod kebimbangannya. Otak Anda akan secara otomatis mula mengira, sekarang pukul 3.30 dan saya perlu bangun pada pukul 3, jadi hanya tinggal 3 jam lagi. Oh tidak, sudah pukul 4 dan hanya tinggal 2,5 jam lagi. Pengiraan dan tekanan tentang berapa banyak masa yang tinggal ini akan serta-merta menyebabkan badan Anda merembeskan hormon tekanan, menyebabkan degupan jantung Anda meningkat dan pikiran Anda menjadi tegang. Ini bersamaan dengan memberi arahan kecemasan kepada otak Anda untuk tidak tidur, yang akan menghalau rasa mengantuk sepenuhnya. Cara terbaik untuk melakukan ini adalah dengan menjadikan memeriksa masa kurang mudah, seperti mengalihkan telepon Anda dari meja sisi katil. Letakkan di atas meja di hujung bilik untuk dikas. Atau jika Anda menggunakan jam digital, pusingkannya menghadap dinding supaya Anda tidak dapat melihatnya dengan mudah. Perkara kedua yang tidak patut Anda lakukan ialah memaksa diri untuk tidur di atas katil. Saya pasti Anda pernah mencoba ini sebelum ini. Anda menutup mata Anda dengan rapat dan mengulangi tidur-tidur, cepat tidur kepada diri sendiri. Kemudian Anda mula berguling-guling di atas katil, bertukar sisi. Anda pikir Anda sedang coba untuk tidur, tetapi Anda sebenarnya sedang melatih otak Anda untuk mengaitkan katil, kuil suci tidur kita, dengan bangun, kebimbangan, kekecewaan, dan tekanan. Lama-kelamaan, katil Anda bukan lagi tempat perlindungan untuk berehat, tetapi medan perang yang dipenuhi tekanan. Anda mungkin mula berasa takut untuk tidur karena sebaik sahaja Anda berbaring. Badan Anda akan secara otomatis mencetuskan kebimbangan jangkaan tentang, oh, adakah saya tidak akan dapat tidur lagi malam ini? Ini adalah case tipikal stagnasi qi dalam perubatan tradisional Cina. Qi Anda tersekat karena paksaan Anda, dan Anda resah dan secara semula jadi tidak dapat tidur. Perkara ketiga yang tidak patut Anda lakukan ialah mengambil segelas air dan minum terlalu banyak. Rakan-rakan berasa mulut dan lidah kering apabila mereka bangun. Ini sememangnya manifestasi kenaikan api maya. Pada masa ini adalah sangat baik untuk minum seteguk kecil air suam untuk melembabkan tekak. Namun, jika Anda mengambil segelas air dan minum segelas penuh atau lebih karena Anda kecewa, itu adalah kesilapan besar. Sila ingat bahwa malam adalah masa apabila organ dalaman kita, terutamanya buah pinggang kita, perlu berehat dan pulih untuk menyimpan yin pati. Minum banyak air bersamaan dengan memaksa buah pinggang yang telah memasuki mod rehat untuk bekerja lebih masa. Ini bukan sahaja akan menggunakan kiwi buah pinggang dan kiwi yang berharga kita, tetapi juga secara langsung akibatnya ialah kira-kira sejam, kemudian Anda akan terjaga sepenuhnya oleh keinginan yang sangat kuat untuk membuang air kecil yang akan menjadikan tidur Anda yang sudah berpecah-pecah menjadi lebih berpecah-pecah. Baiklah, selepas semua ini, apa yang paling ingin Anda ketahui adalah Encik Tan, apa yang patut kita lakukan?
Saya akan berkongsi dengan Anda 3 petua. Ia sangat mudah dan hasilnya sering mengejutkan pesakit saya. Pertama, apabila Anda bangun berasa kecewa daripada berguling-guling di atas katil dan mencipta lebih banyak kebimbangan, mari kita terima dengan lembut saat kejelasan ini. Kemudian gunakan tangan Anda sendiri untuk memberi diri Anda urutan mendalam untuk menenangkan pikiran Anda. Badan kita sebenarnya mempunyai banyak butang semula, jadi yang membantu kita tidur. Hari ini saya akan mengajar Anda 3 titik akupunktur yang paling penting dan paling mudah dicari. Kami memanggilnya 3 titik akupunktur untuk menenangkan pikiran. Anda boleh berbaring dengan selesa di sisi Anda atau perlahan-lahan duduk di tepi katil untuk memastikan badan Anda hangat. Titik akupunktur pertama dipanggil titik Shenmen. Di manakah ia? Sila regangkan pergelangan tangan Anda dan lihat lipatan pergelangan tangan mendatar yang jelas di sisi pergelangan tangan Anda berhampiran jari kelingking Anda. Di dalam lekukan garisan mendatar ini, Anda akan merasakan titik sakit di sebelah tendon. Inilah titik akupunktur Shenmen. Hanya dengan mendengar namanya, Anda tahu bahwa Shenmen adalah pintu gerbang untuk minda kita masuk dan keluar. Apabila kita kecewa, berdebar-debar, atau mengalami insomnia, ia bermakna pintu gerbang ini tidak seimbang dan minda kita merayau-rayau tidak dapat pulang ke rumah. Pada ketika ini, gunakan hujung ibu jari Anda di tangan yang lain untuk mengurut titik akupunktur ini dengan lembut dengan sedikit daya menembusi. Anda akan merasakan sedikit rasa sengal dan rasa selesa. Ini adalah cara yang betul untuk melakukannya. Gosok mengikut arah jam 30 kali, kemudian lawan arah jam 30 kali. Ingat untuk menekan kedua-dua belah tangan. Tindakan ini dapat menenangkan pikiran kita yang kacau secara langsung dan menenangkannya. Selepas menekan titik Shenmen, kita akan mencari titik kedua, titik Neiguan. Sila letakkan 3 jari Anda yang lain jari telunjuk, jari tengah, dan jari manis di tengah-tengah lipatan pergelangan tangan tadi dan ukur ke arah lengan. Di kawasan selebar 3 jari, Anda akan merasakan 2 tendon yang sangat jelas di bahagian dalam lengan. Titik Neiguan terletak di tengah-tengah kedua-dua tendon ini. Titik Neiguan adalah titik utama meridian perikardium kita. Ia mempunyai kesan kuat melapangkan dada dan mengawal qi. Apabila kita cemas dan kecewa, kita sering merasakan dada sesak seolah-olah ada batu besar menekan kita. Inilah yang disebut oleh perubatan Cina sebagai stagnasi qi. Mengurut titik Neiguan dapat melepaskan kemurungan ini dan menjadikan pernafasan Anda dalam dan lancar. Rasa panik dan sesak dada secara semula jadi akan lega. Begitu juga kita juga mengurut setiap tangan selama 1 hingga 2 menit sehingga Anda berasa lebih selesa di dada Anda. Titik akupunktur ketiga pada paksi tekanan dipanggil titik Anmian. Ia adalah titik luar biasa. Seperti namanya, ia digunakan khas untuk membantu Anda tidur. Ia terletak di belakang telinga kita. Sila urut dengan tangan Anda terlebih dahulu. Terdapat bonjolan tulang yang sangat ketara di belakang cuping telinga Anda. Ini dipanggil proses mastoid. Titik akupunktur tidur terletak tepat di bawah proses mastoid ini. Di dalam lekukan berhampiran garis rambut di belakang leher Anda. Anda boleh menggosok tapak tangan Anda bersama-sama untuk memanaskannya. Kemudian tekan dan urut kawasan ini dengan lembut dengan pangkal tapak tangan Anda yang hangat atau hujung ibu jari Anda. Titik akupunktur ini dapat menenangkan minda dengan berkesan dan sangat berkesan dalam memperbaiki insomnia yang disebabkan oleh pelbagai sebab. Proses urutan 3 titik menenangkan yang lengkap ini sebenarnya mengambil masa kurang daripada 5 menit. Tetapi melalui proses ini, Anda telah berjaya mengalihkan perhatian Anda daripada kebimbangan dalam pikiran Anda, mengapa saya belum tidur lagi, kepada perasaan semasa badan Anda. Tekanan lembut ini boleh dengan sangat berkesan membiarkan api kosong Anda yang sentiasa meningkat dan pikiran yang kacau perlahan-lahan reda lapisan demi lapisan seperti ombak yang lembut. Apabila Anda telah selesai mengurut titik akupunktur dan merasakan bahwa badan Anda sedikit santai, kita boleh meneruskan ke kaedah kedua. Ini adalah alat yang berkuasa yang menggabungkan kebijaksanaan mengawal qi dalam perubatan tradisional Cina dengan bukti perubatan modern. Saya memanggilnya 478, pernafasan perut. Kaedah ini dipromosikan oleh Dr. Danish Malik dari University Harvard, tetapi prinsipnya sebenarnya berasal dari yoga purba dan kungfu pernafasan perubatan tradisional Cina.
Penyelidikan saintifik telah mengesahkan bahwa korak pernafasan khusus ini dapat mengaktifkan sistem saraf parasimpatetik badan kita dengan kuat, yang merupakan sistem relaksasi dan pembaikan kita. Dalam perubatan tradisional Cina, tindakan ini adalah untuk mengamalkan menghembus yang lama dan menyedut yang baru dan membimbing QI ke bawah, mengumpul api yang terapung dan udara basi kembali ke pusat tenaga badan kita, yaitu dantian di bawah pusat. Kaidah ini sangat sesuai untuk Anda amalkan terus di atas katil. Sila baring dengan selesa atau gunakan bantal untuk menaikkan sedikit bahagian atas badan Anda supaya badan Anda berada dalam keadaan santai sepenuhnya. Langkah-langkahnya sangat mudah. Kami akan membimbing Anda secara perlahan-lahan. Pertama, letakkan hujung lidah Anda dengan lembut pada lelangit Anda. Gusi di belakang gigi hadapan atas Anda. Kekalkan kedudukan ini sepanjang proses pernafasan. Kemudian gunakan mulut Anda seolah-olah meniup lilin untuk mengembuskan sepenuhnya sebarang udara yang tinggal di dalam paru-paru Anda. Anda boleh mengeluarkan bunyi whoosh atau hiss yang lembut. Selepas menghembus nafas, tutup mulut Anda dengan lembut dan mula bernafas dengan sangat perlahan dan senyap melalui hidung sambil mengira dalam hati hingga 4 saat. 1, 2, 3, 4. Semasa menarik nafas, berhati-hati jangan menarik nafas melalui dada Anda. Sebaliknya, fokus pada merasakan perut Anda perlahan-lahan mengembung seperti belon. Anda boleh meletakkan sebelah tangan Anda dengan lembut di atas perut Anda. Rasakan naik turunnya. Selepas Anda menarik nafas yang cukup, langkah penting seterusnya ialah menahan nafas Anda dengan lembut. Jangan bernafas sambil mengira dalam hati hingga 7 saat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Proses menahan nafas ini membolehkan darah yang kaya dengan oksigen yang baru Anda sedut untuk menyuburkan sepenuhnya setiap sel dalam badan Anda, membolehkan badan Anda memasuki keadaan ketenangan yang mendalam. Selepas 7 saat terakhir, hembuskan nafas dengan sangat perlahan, rata, dan terkawal. Kira hingga 8 saat dalam pikiran Anda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Coba panjangkan proses hembusan ini selama mungkin. Bayangkan semua kerisauan dan keletihan Anda hilang. Semua kebimbangan akan diusir sepenuhnya dari badan Anda dengan nafas panjang ini. 1 tarikan nafas, 1 tahan, dan 1 hembusan adalah 1 kitaran lengkap. Sila ulangi ini 3 atau 4 kali secara senyap dan penuh perhatian di atas katil. Anda akan terkejut apabila mendapati bahwa hanya beberapa nafas dalam ini akan secara semula jadi melambatkan degupan jantung Anda dan badan Anda akan memasuki keadaan relaksasi yang tidak pernah berlaku sebelum ini. Ini mewujudkan keadaan fisiologi yang sempurna untuk kita tidur semula. Jadi jika Anda merasakan badan Anda sangat santai selepas melengkapkan urutan titik akupunktur dan senaman pernafasan, tetapi nampaknya masih ada beberapa pikiran yang berlarutan di dalam pikiran Anda, apa yang perlu Anda lakukan? Kita akan menggunakan senjata ajaib terakhir dan paling lembut kita, yang kita panggil pengembaraan pikiran dan melepaskan. Ini adalah teknik dari terapi tingkah laku kognitif psikologi modern. Semangat terasnya sangat indah. Kita tidak melawan pikiran itu atau menghalaunya. Kita hanya menjemput perhatian kita dengan lembut ke tempat lain yang lebih indah. Sila terus berbaring dengan selesa, tutup mata Anda, dan marilah kita memulakan perjalanan singkat di dalam hati kita. Sila bina 1 babak dalam pikiran Anda yang Anda rasa paling selamat, paling damai, dan paling selesa. Babak ini berbeza untuk setiap orang. Ia mungkin pantai yang damai yang dipenuhi dengan cahaya bulan yang lembut, dan Anda berjalan tanpa alas kaki, masih membawa kehangatan hari itu. Ia boleh jadi pasir lembut di Cameron Highlands, sebuah hutan pada waktu subuh, seperti yang pernah Anda lawati. Udaranya dipenuhi dengan haruman tanah dan pokok-pokok pine, dan cahaya matahari menapis melalui celah-celah antara daun-daun yang tinggi, berubah menjadi sinaran keemasan yang jatuh di atas batu-batu berlumut. Atau ia boleh jadi halaman rumah lama yang riang di rumah nenek dari zaman kanak-kanak Anda. Anda sedang berbaring di atas kerusi buluh di bawah pokok cempaka atau kenanga, menghirup haruman bunga yang halus. Sila pilih 1 babak yang hanya milik Anda, yang membawa Anda kedamaian mutlak. Perkara utamanya adalah untuk menggerakkan semua diri Anda untuk menghayati setiap perincian tempat ini dan melihat warna apa yang ada di sana, langit biru. Adakah ia langit atau rumput hijau? Dengar bunyi apa yang ada? Adakah ia desiran ombak yang memukul pantai?
atau kicauan burung atau riang-riang yang jauh, hidu udaranya. Adakah ia angin laut yang masin atau haruman rumput selepas hujan? Biarkan saja pikiran Anda merayau tanpa tujuan dalam pemandangan yang damai dan indah ini. Sila ingat satu perkara penting. Misi Anda pada saat ini bukanlah untuk coba tidur. Misi Anda hanyalah untuk membiarkan pikiran Anda berehat dengan baik di tempat yang indah ini. Apabila Anda tidak lagi taksub dengan mengapa saya belum tidur lagi, sebaliknya, apabila Anda menumpukan semua perhatian Anda dalam pemandangan rohani yang indah ini, Anda telah berjaya berundur dari medan perang kebimbangan. Tidur, peri yang pemalu ini, selalunya akan kembali secara senyap-senyap dan memeluk Anda apabila Anda paling tidak menjangkakan dan paling santai. Adakah Anda pikir ketiga-tiga kaedah ini sangat mudah dan penuh dengan penjagaan untuk badan dan minda kita? Terasnya adalah untuk mengajar kita untuk menarik diri dari mod cemas melawan insomnia dan sebaliknya terlibat dalam amalan lembut, menenangkan badan dan minda. Kawalan tidur sentiasa berada di tangan kita sendiri. Apa yang kita perlukan hanyalah mencari cara yang betul dan lembut untuk bermula. Jadi mulai hari ini sila berhenti takut terjaga pada waktu awal pagi. Marilah kita menganggapnya sebagai isyarat berharga dari badan kita. Masa keemasan untuk dialog mendalam dengan diri kita sendiri dan penyembuhan diri. Gunakan 10 menit yang singkat ini untuk menekan titik akupunktur, mengawal pernafasan Anda, dan berjalan-jalan di dalam pikiran Anda. Khasiat yang Anda bawa kepada badan dan minda Anda akan jauh mengatasi berguling-guling dengan cemas di atas katil selama 2 atau 3 jam. Itu sahaja untuk perkongsian hari ini. Jika Anda pikir kandungan hari ini mungkin membantu Anda atau keluarga dan rakan-rakan Anda, sila suka video ini dan kongsikannya. Mungkin satu tindakan kecil dari Anda boleh membantu seorang rakan mendapat tidur malam yang nyenyak. Saya doakan setiap penonton Tenaga Emas dapat tidur lena setiap malam mulai malam ini dan tidur nyenyak sehingga subuh. Terima kasih kerana menonton. Jumpa lagi lain kali.